batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Muhtaram wa mukarram muazzaz samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aijja onorar samne Suratul Arafor uggwá ayat loi házir óiyi, híba óilde 157 nombor ayat. Allah subhanahu wa taala toufik dile, inshallah, biiznillah, e ayat ibar kessú tafsir torjuma boyan goijjum. Yar baade Allah subhanahu wa taala ayat ibar maze Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor kessú sifat ókkol boyan goijje. Héçe bútore ekkán sifat boyan goijje de ki, amar bil maruf, nahi anil munkar. Ar Rosul iba hondilla, zibáye bálar hukum gore, buraittu ruke. Ya'muruhum bil maruf wa yanhahum anil munkar. Hum zibá niki zomir asé, zomir moful, ya'muruhum maze, endilla yanhahum maze, raji ódde hoçé Bani Israilor ikká. Tóile torjuma nile óibo, ar Rosul ibáye e Bani Israilore, Yahud Nasara ókkol inore bálair hukum gore, buraittu ruke. Lafzi torjuma nila. Maruf adde munkar duwá lafz aiccé, maruf adde munkar in hare hoó? Maruf adde munkaror lafzi maana óilde, lugawi maana óilde, maruf hoó de en ekkán jinis ziyán sina za. Sina za de jinis, híyanore hoó de maruf, munkar mani osinna jinis ziyán sina no za. Yián óilde lugawi maana, lafzi maana. Lekin córiyotor istilah maze maruf adde munkar hare hoó za óile, ekkán jinis ziyánore córiyote bála hoiye, yián óilde maruf, ar ekkán jinis ziyánore córiyote bura buli hoiye, yiánore hoó de munkar. Hétolla, ya'muruhum bil maruf wa yanhahum anil munkar, ibar añára torjuma goijjum de, zibáye hítarare bálair hukum gore, bála jinis ókkolor hukum gore, buraittu ruke, bura jinis ókkolottún ibáye ruke. Torjuma héndilla goijjum. Toi yián maze arekkán hotá añárattú dorhari buzíbar asé de ki óile, ya'muruhum adde yanhahum maze zin zomire moful asé hum, iín raji ódde Bani Israilor ikká, Yahud Nasara ókkolor ikká. Tóile ziyánor zoriya e ayator juz yiánor lafzi torjuma hondilla boinne, ar Rosul ibáye e Bani Israil ókkolore, Yahud Nasara ókkolore bálair hukum gore, buraittu ruke, héndilla óiye. Toi lekin yián maze hotá buzá foredde ki óile, Kurane Kerimor bas ayat ókkol hínor nuzul hás óileyo, kintu hukum am táke. Bas ayat ókkol ziín héndilla honó hás wakiyar mazé nazil óiye, honó ekkán hodún hás maincór sombonde nazil óiye, honó hás koumolla nazil óiye, héndilla ayat ókkol hínor nuzul hás óileyo, kintu hukum am táke. Hétolla ei yiántu ayat ibár mazé Ayat ibá Boni Israilor siyakor mazé nazil óiye, hítarar cánor mazé nazil óileyo, ayat ibá yó endilla de, ibár nuzul hás óileyo, ibár hukum am. Tóile Rasulullah sallallahu alaihi wasallame amr bil maruf ar de nehi anil munkar ziín gorí giyé duniyar mazé, iín ere asé, e jinis yiáne fura duniyar insán beggúnore cámil goríbo, ila yaumil qiyamah, kiyamot foijjonto zedún manúic beggúnore cámil goríbo. Hétolla híanor motolob endilla no de, híbaye amr bil maruf ar de nehi anil munkar sirif Yuhud ar de Nasara ókkolore goijjé de, ar honókiyóre no goré, nauzubillah, murad hían no óibo. Híbar zomanar mazé ziín Yuhud Nasara ókkol accíl, héndilla muúmikká aibó kiyamot foijjonto. Hítarare zeén niki bálair hukum goijjé, buraittú ruikké, héndilla fura duniyar zedún insán ókkol asé, zedún koum asé, zeto kisimor insán duniyar mazé asé, zedún kiyamot foijjonto aibó, hín beggúnore bálair hukum gorí giyé, buraittú ruki giyé. Amr bil maruf, nehi anil munkar, tamam insán beggúnolla goijjé, motolob héndilla óibo. Nuzul hás óile hukum am óibo. Kiyólla, ibá endilla rasul no de, zibáre ekkán hás, ekkán toónolla bóliyaré di feça giyé. Yáto ibá endilla rasul no de, zibáre ekkán hás, ekkán decólla di feça giyé. Endilla rasul no de, zibáre hás uggúa koumolla di feça giyé. Ibá endilla rasul no de, zibáre ekkán hás, ekkán zomanolla di feça giyé. Ibá héndilla rasul no. Ibá hondilla rasul? Ziyánore Allah taala hoó diyé, "قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا." Suratul Arafor 158 nombor ayat, zibá muúntu aiyéra. Ayat añára zibá ehón tafsir gorí, híyar baade zibá niki ayat aibó, Allah hoó diyé, "قل", ya Muhammad, tui hoói do, duniyar insán ókkolore hoói do de hondilla, "يا أيها الناس", ó manúic ókkol, "إني رسول الله إليكم جميعا", hoó de, becók añí tuáñra beggúnor hikka di feça giyé de héndilla rasul añí. Allah ye añáre di feçáiye, tuáñra beggúnor hikka. Honókkan decólla hás no, honókkan toónolla hás no, honó koumolla hás no, honó zomanolla hás no. Kiyamot foijjonto zedún insán aibó, añí beggúnolla rasul ibá. "إني رسول الله إليكم جميعا." Hétolla hoitam saidde, amr bil maruf ar de nehi anil munkar, ziyán Rasulullah sallallahu alaihi wasallam goijjé, yián sirif Boni Israilolla hás no, sirif Yuhud ar de Nasarolla hás no, bolke tamam insán ókkol ziín kiyamot foijjonto aibó, hín beggúnore cámil goríbo yiáne. Eddúr foijjonto e Suratul Arafor 157 nombor ayator zibá doros asé, ibár 2 nombor juz ba zibá niki asé, híbare eddúr mazé hótom gora zar. Híyar baade ar uggúa incállah 3 nombor juz aibó. Incállah biiznillah, e 3 nombor juz zibá jim asé híbare, "ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث", híyan torti cúru gora zaibo. Eddúr mazé doros ibá hótom gora zar. E Suratul Arafor 157 nombor ayator dorosor zibá foila juz alif asé, zibá yar agottú soli giyé goi, onora híba fúinno. Zibát mazé "الذين يتبعون الرسول النبي" eddúr foijjonto tafsir gora giyé. Aziya dorosor dusra juz zibá ba asé, híba cúru goríyum incállah. Ki loiyaré yián hoilé lafzo ummi loiyaré. Allah subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore ummiyotor sifot loiyaré mousuf goijjé, ar Rasul, ar Nobi ibá ummi yián hoiyé. Resalot ar de nubuwotor sifot loiyaré mousuf gorónor baade foila ki hoiyé? Ar Rasul an Nabi yián hoiyé. Ibá ar Rasul, ibá ar Nobi yián hoiyé. Resalot ar de nubuwotor e duiyán sifot loiyaré mousuf gorónor baade 3 nombor ma ki hoiyé? Al ummi yián hoiyé, ar Rasul, ar Nobi ibá ummi yián hoiyé. Ummiyotor sifot loiyaré mousuf goijjé. E dorosor foila juz alifor mazé lafzor Rasul ar de Nobir sombonde tafsili hotá hoó giyé, ziín onora fúinno. Tóile ehón hotá hoó foredde lafzor honnár sombonde, zibá añárar samne aiccí boile lafzor ummi. Te ummir sombonde hoito gile ummir taarif, ummi hare hoó, ar ummir wajhe tasmiya, ummire ummi hoiyaré kiyólla nam raká gil. E sombonde tafsili hotá hoó giyé Suratu Ali Imranor 75 nombor ayator tafsiror mazé. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل. E 75 nombor ayator juz ibár tafsiror mazé ummir taarif adde wajhe tasmiyar sombonde tafsili hotá hoó giyé. Toi híinoré zodi barbar hoó zadde óile hotá lamba ói zagói. Hétolla onora honíkkottú zodi fúinto mone hoódde óile YouTube or mazé rabet mahfuz asé, link mahfuz asé, onora héntu fúni loi faribá. Toi yiántu sirif eddúr hoó zaibou de, ayat buzá zaibólla bóliyaré, ummir ziyán niki mochúr taarif asé, híyan hoó zaibou. Ar Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah subhanahu wa taala ummiyotor sifat loiyaré mousuf goijjé de, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor ummi hoiyé de, duniyar mazé ummi banai raikké de, yiánor hékmot ki? E jiníccán boyan gorá zaibou. Tóile foila cúrur mazé añára ziyán mochúr taarif asé yián sai. Ziyánor sombonde Imam Wahidi rahimahullah At-Tafsirul Basitor mazé mufassirin ókkolor ettefak nokol goijjé, yáni taarif ziyán niki añí boyan gorír, yiánor mazé tamam mufassirin ókkolor yiánor mazé ettefak, yián de asé tamam mufassirin ókkolor yián muttafaka koul óiye. Ki hoiyé só, hoóde, والأمي الذي لا يكتب ولا يقرأ في قول جميع المفسرين. Hoóde ummi hoóde haré, zibá lekíyo no zane, zibá foríyo no zane. Yián óilde tamam mufassirin ókkolor koul, yián mochúr koul. Tóile ziyán mochúr taarif asé, añára híyan foila ummi haré hoó, zibáye lekíyo no zane, foríyo no zane. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummi accíl. Ibá lekíyo no zainto, foríyo no zainto. Toi forí no zainto hoódde híyanor mazé ekkán hotá dorhari buzíbar asé de kiyán hoilé, forí no zainto mani honó ekkán leikká jiníc forí no zainto de, maktubore forí no zainto de. Toi foitto de hondilla foitto, على ظهر الغيب. Gaibana foitto, yáni añárar hotár mazé mukiyai di foitto. Kurane Kerimore ze torika loi, zendilla cúndor leheja loi, zendilla cúndor sóut loiyaré Rasulullah sallallahu alaihi wasallam foitto, héndilla ar honó fori fari duniyar mazé. Tóile Kurane Kerimore foitto de, mukiyai di foitto de, عن ظهر الغيب. Tóile Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor keraat ibá ki accíl? Yáni mukiyai di foitto de. Lekí, honíkka lekí de óile leká yián saiyaré fori no zainto. E híyanore hoódde لا يكتب ولا يقرأ. Lekíyo no zainto, foríyo no zainto. Zibáre ki hoó za? Ummi hoó za. Hétolla Allah subhanahu wa taala ki hoiyé? Añár Rosul, añár nobi ibá ummi yián hoiyé. Zibáye lekíyo no zane, héndilla honó leikká jiníc saiyaré foríyo no zane. Te ehón Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah taala ummi loiyaré kiyólla ummiyotor sifot loi kiyá mousuf goilló, duniyar mazé ummi banai kiyá rakílo? Yiánor mazé hékmot ki? Ehón yián sai. Foila cúrur mazé añára saiyum de, Allah subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore ummi banai raikké de raikké, aró ummiyotor sifat loiyaré mousuf goríyaré híbar taarif goijjé. Yáni, الذين يتبعون الرسول النبي الأمي hén hoiyaré, yián Allar kalam yián sáder óiye de fi, kiyór mazé? Makami madah mazé, في مقام المدح. Yáni, ummi hoiyaré Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor Allah taala taarif goijjé de. Ibá añár Rasul ó, ibá añár nobi ó, ibá ki? Ummi. Ummi hoiyaré yián taarif goijjé de, yián de asé kena, Allar kalam yián sáder óiye de في مقام المدح. Yián, nauzubillah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor noks boyan goijjé de no. Yián madah goijjé de, taarif goijjé de. Ziyánor zoriya buzá zadde, risalat adde nubuwot. E dunú sifat, iín ziyán niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam olla من صفات الكمال. Allah taala Rosul banaiyé de, nobi banaiyé de, risalat adde nubuwot ziyán niki من صفات الكمال. Hín ziyán niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam olla buli ar corafot, kamal. Ummiyot hoóde yíano, ummi banai raikké de, yían ekkán Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekkán min sifatil kamal, yían ekkán Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekkán dhoóñr kamal, yían dhoóñr córafot, ar yían ekkán dhoóñr mujiza, ar yían Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor nubuwotor de resalotor sidikor uore, saccair uore ekkán wazeh dolil. Yían Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah yasbile, yían noks no. Kiyólla hoilé, uggwá insán zibáye duniyair mazé honó ustador muúntu no boiyé, honó ustadottún, honó dorosgah mazé zaiyóre elóm hásil no goré, leháfora no cíke, héen uggwá insán íbaye asmanor hóbor der duniyair insán ókkolore. Umure ahérator hóbor ókkol hoór, ahérator mazé hondilla óibo cíin ek. Héçiyar hóbor ókkol insán ókkolore boyan gorér. Fura duniyair insánore taalim der. Allar ahkam ókkol boyan gorér. Te keéngorí farer? Tóile buzá de, e insán íbaye ze hotá ín hoór, dinor ahkam ókkol din deke boyan gorér, ahérator umur ókkol din boyan gorér, asmanor hóbor ókkol din duniyair insán ókkolore der. Ín honó halotor mazé ín nizor torfóttu hoódde hotá no, bolke ín Allar torfóttu wohí loiyaré hoódde hotá. Ziyánore Allah subhanahu wa taala Suratun Najm ot hoói diyé 3 nombor adde 4 nombor ayator mazé, "وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى." Tóile buzá de ummiyot yían Rasulullah sallallahu alaihi wasallam olla yían ekkán sifote kamal, yían ekkán dhoóñr mujiza, ar Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor resalotor de nubuwotor sidikor uore yían wazeh dolil. Uggwá insán ummi óiyaré zettót mazé endilla jinis ókkol duniyair insán ókkolore boyan gorí farer, tóile buzá de íba waki íba de asé ki no hoó, Allah taalar uggwá seiccá uggwá rosul, íba uggwá seiccá uggwá nobi, íbar uore wohí aiyé, wohí loiyaré jinis ín boyan gorér de, yían wazeh, yían sabit. Ar e hotá yían yakini jinis de, minal mutayaqqin, ki héen hoilé, añárar rosul zibá niki asé Muhammad sallallahu alaihi wasallam, íba óilde afzal bani Adam, íba óilde afzalul anbiya wal mursalin, sayyidul anbiya wal mursalin. Íba a'lamu bani Adam, zedún bani Adam asé, ér bútore sobse beci elóm wala. Yían minal mutayaqqin, yían ekkán yakini jinis. Te lekin íbar elóm ziyán niki asé, kasabi no. Yían duniyair mazé honó ustadottú cíkké de elóm no. Honó dorosgah mazé ere cíkké de héndilla elóm no. Tóile yían hondilla elóm? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam elóm óilde yían elóm laduni. Min ladun hakimin khabir, min ladun hakimin alim. Allah subhanahu wa taala híbar kolbor mazé direct elka goijjé de, dhali diyé de héndilla elóm. Hétolla ahle elóm ókkole hoódde keraat adde kitabot fori zanon adde leki zanon, iín hoódde direct elóm no. Leká adde fora hoódde yían nofso elóm no, bolke elómor híin hoódde wosila. Elómor hodún ala ókkol. Elóm hoódde yían insánor kolbor mazé. Kolbor mazé ziyán elóm asé, híanoré ada goré de zuban adde kolome. Zuban adde kolom híin direct elóm no. Hétolla hotá yían hoó no zaibou de, uggwá maincé leki no zane, fori saiyaré fori no zane, hé, héndilla óile híbar kolbor mazé elóm nái, hían hoó no zaibou. Elóm hoódde yían aur jinis, lehón adde foron yían aur jinis. E Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor elóm ziyán niki asé, yían Allah subhanahu wa taala duniyair mazé honó insanottún leháfora no cíkonor babojud yó direct Allaye kolbor mazé elka goijjé, kolbor mazé dhali diyé. Min ladun hakimin khabir, min ladun hakimin alim. Hulasa hotá óilde, e ummiyotor sifot yían Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor ekkán sifote kamal, yían ekkán dhoóñr córafot, yían Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor mujiza, ar nobuwot adde resalotor sidikor uore, saccair uore wazeh dolil. Wa bil aks, híyar ulta, ammatun nas olla buliyaré ummiyot hoódde yían, híyan noks. Am maincólla hondilla, uggwá maincé leká no zane, fora no zane, leháfora no zane, hoilé yían íballa aib, yían hámi. Lekin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam olla híyan sifote kamal. Allah taala híbare kiyólla hé elóm Allaye direct kolbor mazé dhali diyé. Te háreye Allah subhanahu wa taala duniyar mazé kiyólla honó ustadottú elóm cíkito no de, honikor cágirid kiyólla bointo no de, duniyar mazé leháfora cíkibálla híyan kiyólla Allah taala mouka gorí no de, ummi banai kiyólla raikké? Te yíanor de asé ekkán dhoóñr hékmot asé. Yían ki yían hoilé, zodi honó ustador cágirid bointo duniyar mazé, honó ustadottú zaiyóre elóm cíkito, honó dorosgár mazé zaiyóre elóm cíkito bóliyaré, zodi híba leháfora zodi duniyar mazé zainto, héttor mazé Arobor mucrikin ókkol itará ki hoitó? Óde Muhámmode Kuran ibá leikké dé hoitó. Ibá Allar torfóttu aiccé dé no, nauzubillah. Muhámmod ibá uggwá dhoóñr de asé, uggwá elómdar manúic, leháfora zane dé manúic. Ibáye Kuran ibár áte leikké dé héen hoitó. Lekin Arobor honó uggwá insane hotá yían hoi no fare, taráttu yían hoibálla himmot no. Kiyólla tará zane de ibá ummi, ibá leháfora no zane. Hítara bout kessú hoiyé, Muhámmod ibá sáher en hoiyé, jadugor en hoiyé, ibá majnun en hoiyé, ibá fool en hoiyé, ibá kazzab, ibá misá en hoiyé, endilla endilla hotá ókkol hoiyé. Lekin Kuran ibáre Muhámmode áte leikké dé híyan honikka no hoó. Kiyólla tará zane de ibá ummi. Ziyánor sombonde Allah subhanahu wa taala Suratul Ankabutor mazé formar, 48 nombor ayatot, "وما كنت تتلو من قبله من كتاب." Ya Muhámmod, hoó tuñí Kuranor agottú honó uggwá kitaboré tuñí fori no zainta. Honikka leikké dé uggwá kitab, híba tuñí fori no zainta. "ولا تخطه بيمينك." Tuñí de asé honó kitaboré tuáñr den áte lekíyo no zainta. Yáni tuñí foriyó no zainta, Kuranor age tuñí foriyó no zainta, tuñí lekíyo no zainta. "إذا لارتاب المبطلون." Zodi tuñí héndilla lekí zainta, fori zainta bóliyaré, tuñí zodi héndilla leikká jinícoré tuñí foriyó zainta, zodi tuñí lekíyo zainta, héttor mazé keén óito? Mubtilin ókkol ziín niki asé, batil poros ókkol, ze mucrikin ókkol ziíne Allar dinor mukálafot gorér, goddar ókkol, itará hoóde Kuranor mazé cúba goittó. Tuñí zodi leháfora zainta, e mubtilin ókkol itará, batil poros ókkol itará, e añár Kuranor mazé cúba goittó, Kuran ibá Muhámmode leikké dé héen hoitó. Yá zettót mazé tuñí lekíyo no zano, foriyó no zano, tará yían ar hoi no farer. Ibá Muhámmode leikké dé yían tará hoi no farer. E yían óilde boro hékmot, Allah subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore ummi banai raikké dé yíanor. Yían wazeh dolil, yían ekkán dhoóñr mujiza, yían ekkán Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor ekkán sífate kamal, yían dhoóñr córafot, yían honnán ummiyot hoó de yían. E Suratul Arafor 157 nombor ayator ziyán foila juz asé, "الذين يتبعون الرسول النبي الأمي", eddúr foijjonto yíanor tofsir añára zani faillám. Toi híyar baade Allah subhanahu wa taala ki hoiyé sai? Híyar baade Allah subhanahu wa taala formadde, "الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل." Óde añár Rosul ibá hondilla, ibá hondilla Rosul? So, hóde itará, itará mani Bani Israil, Yahud edde Nasara ókkol. يجدونه hóde eçé يجدون, zibá niki zomire fail mustatir asé, híba raji óde Bani Israil rikká. Ar zomire moful zibá niki hu asé, ibá raji óde Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rikká. Tóile etolla añára torjoma sai ai, ehá. Hóde añár Rosul ibá, añár nobi ibá zibá ummi. Hóde ibá hondilla, "الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل." E Bani Israil ókkole hóde híbare hítarar héçe leikká fa, Tourat adde Injilor mazé, Tourat adde Injilor mazé híba héçe leikká asé, tará leikká fa. Toi híba leikká asé mani híbare leikká fa mani, yáni híbar sefat ókkol, híbar nuut ókkol, híbar taarif ókkol, Tourat adde Injilor mazé tará leikká fa, héçe leikká asé. Allah taala Tourat adde Injilor mazé hín Allaye nazil goijjé, hín boyan goijjé. E nobi ahér zoman Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibá nobi óibo de, ahér zomanor mazé ibá rosul óibo de, hín Allaye héçe boyan goijjé. Híbar sefat ókkol boyan goijjé, híbar akhlak hondilla óibo boyan goijjé, híbar cokol surot hondilla óibo, hín Allah taala beggún boyan goijjé. Tolla hoódde, hítara hín héçe leikká fa. Híbare leikká fa mani, yáni híbar sefat ókkol, nuut ókkol hín tarare leikká fa. Toi yiántun Allah subhanahu wa taala Eén no hoó. Híbar sefat ókkol, nuut ókkol héçe leikká faálla, eén no hoó. Dhaári híbaré leikká faán hoiyé. Hálake zaat hoóde íbaré leká no za, leká za de sefatore. Toi yiánor motolob óilde híbar sefat ókkol, nuut ókkol héçe leikká asé. Kiyólla zaatore leká no za. Lekin boyan goijjé de Allaye keén hoiyé, híbaré leikká faán hoiyé. Dhaári zaator hotá hoiyé. Zaat hoiyére monta sefat murad. Toi dhairek sefat kiyá no hoó, zaat kiyólla boyan goijjé, yiánor hékmot óilde, hoóde híyantún e hotá ottór bicára de, yáni Allah subhanahu wa taala Tourat de Injilor mazé Rosul alaihissalamor, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sefat ókkol endilla wazeh touror boyan goijjé de, híinoré forile goiyá Rosulore deikké fán. No dekíyareyó deikké fán héndilla ói zagói. E híyanttor bicára goríbolla bóliyaré, yajidunahu hoiyé, yajiduna sefatihi no hoó. Kintu motolob óilde, híbaré leikká fa mani, híbar sefat ókkol, nuut ókkol, héçe leikká fa. Tóile añára sai, Kurane Kerimot zira tóile hotá sabet de, Tourat ar Injilor mazé Allah subhanahu wa taala Rosul sallallahu alaihi wasallamor sefat ókkol, nuut ókkol, híin Allah taala wazeh touror boyan goijjé, ziínoré Bani Israile sailé, Yahud Nasara ókkole sailé héçe leikká fa. Héndilla sóhi hádis zira sabet, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sefat ókkol e Tourat ar Injilor mazé leikká asé de híyan. Zeén Kuranot zira sabet, héndilla sóhi hádis zira sabet. Hénti aró uggwá hádis sai, zibar Imam Bukhari rahimahullah rewayat goijjé, Sahihul Bukharir mazé 2125 nombor hádis. Hádis lamba, kintu bari gorí ainné ai cúruttu hoddúr. عن عطاء بن يسار رحمه الله قال: لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما. Ata ibne Yasar rahimahullah uggwá tabi, íba hoódde, hoódde Abdullah ibne Amr ibne al-Asi radiyallahu anhuma, óde ibáre lot fai, íba uggwá sahabi, ibáre lot fai. Lot fai baade añí hoilam de, قلت: أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في التوراة. Añí hoilam de, ya Abdullah ibne Amr, hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallamor sifat Tourator mazé hondilla asé de, yián ekkán añáre boyan goró sai. Héttor mazé Abdullah ibne Amr hoódde hondilla radiyallahu anhu, hoóde, قال: أجل, hoóde, há, hoóde hoiyúm, tuáñre boyan goríyum. Tourator mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor sifat asé, Allah taala boyan goijjé, والله إنه لموصوف في التوراة ببعض صفته في القرآن. Hoóde Allar kosóm gorí hoódde añí, hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallam ibá Tourator mazé mousuf, yáni Kuranor mazé ze sifat ókkol Allah taala híbar boyan goijjé, héndilla kessú sifat ókkol hoóde Allah taala Tourator mazé boyan goijjé, yián Allar kosóm gorí hoór, héen hoi híba muúmikká aró kessú sifat ókkol boyan goijjé, hádis aró lamba asé. Tóile buzá de, e Kuranot de, hádis zira sabet de ki, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sifat ókkol, nuut ókkol, híbar taarif ókkol Allah taala Tourat de Injilor mazé wazeh touror boyan goijjé, ziínoré Bani Israile, Yahud ar de Nasara ókkole sailé tará leikká fa. E híyanor hoódde Allah taala, الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. Lekin e bodbokt ókkole kintu aksor bector jinis ókkol niyalai félaiye, tará Tourat ar de Injilore tará tahrif gorí félaiye. Kintu Rosul sallallahu alaihi wasallamor sifat ókkol tará haçi félaiye, niyalai félaiye. Beci hissá niyalai félaiye. Lekin niyalanor bawajudiyo, tahrif goronor bawajudiyo, ziín ehón kitabe muharraf ziín niki asé, Yahud ar de Nasara ókkolor átor mazé héçe aijjó uddá kessú sifat asé. Beci hissá niyalai félaiye, kintu aijjó uddá kessú sifat tarár héçe asé.